Wel, ta asina ku otro, dus dia 19 di novèmber ta Dia Internashonal di Hende Hòmber. Anto Brasedem ta bai tin un charla ku en konekshon ku e International Men's Day. I pero anos ta bai organis'é dia 12 di novèmber di 7 or pa 9 or na MFA Santa Cruz. I e tópiko lo bai ta echt tokante e men's health, tokante di e duna guia pa e hende hòmbernan, andropause i tambe un tiki over di supstansia di alkohòl i droga. Wel, ta asina ku en bèrdat CEDEM ta nos ta hasiendo desaroyo pa hende muhé, pero dor ku ami ta e gender consulent, kada tur aña nos ta organisá algu pa e hende hòmbernan. Anto bra asina e aña pasá kaba nos a organisá un charla pa e hende hòmbernan i nos ta wak ku en bèrdat den komunidat e ta algu hopi importante kaminda ku hende hòmbernan tambe por haña ayudo dor di skucha nan, dor di duna nan hopi tips i toolsnan ku nan mes por usa. Anto riba esei CEDEM ta hasi esaki. Dia 12 mi ta bai papia di andropause, lokual mi por bisa un tiki di djele ta ku na promé lugá mi kier a hasi un invitashon na tur e kabayeronan, e por ta di edat, e por ta mas yòn, pasobra eigenlijk di 30 aña bai ariba kaba e hormon di hende hòmber mas parti ta testosterone. Di 30 aña bai ariba kaba bo e persona, e ser maskulino ta pèrdè 1% tur aña di esei. Dus 30 aña bo ta basta yòn, dus e ta bon pa bo eduká bo mes. Anto e anochi e tin diferente orador, entre nan tambe. Anto pa bo por relatá bo mes ku e un di oradornan, kiko nan ta bai papia. Dus ami, mi parti ta bai ta andropause. Mester registrá, por hasi esaki via nos Facebook page ku ta di CEDEM òf por hasi tambe via nos telefòn ku ta 588-1391. Anto ori ta registrá pa bin e charla aki ku ta hopi interesante. Mi ta echt invitá tur hende hòmber di Aruba boso yega bin pa bo skucha i pa hasi pregunta. E charla tambe ta hopi interesante. Gratis? E ta full gratis, full full gratis, dus por djis yega na MFA Santa Cruz dia 12 di novèmber di 7 or pa 9 or di anochi.